Jumpa lagi Sobat Midlife. Bagaimana kabar kalian? Semoga selalu dalam keadaan sehat. Batuk pilek atau disebut juga common cold seringkali menyerang anak-anak. Biasanya, dalam setahun mereka mengalami batuk pilek selama beberapa kali. Hal ini disebabkan kekebalan tubuh anak yang belum matang sehingga rentan terinfeksi virus dan bakteri. Batuk pilek yang disebabkan infeksi virus biasanya bisa sembuh dengan sendirinya. Berbeda dengan batuk pilek yang disebabkan infeksi bakteri yang perlu penanganan khusus. Berikut ini telah kita rangkum cara mengatasi batuk pilek pada anak. Yang pertama, perbanyak minum air putih hangat. Saat sedang sakit, baik anak-anak maupun orang dewasa bisa mengalami kehilangan cairan atau dehidrasi. Karena itu, memperbanyak minum air putih terutama air hangat sangat dianjurkan. Ketika anak mengalami batuk pilek, salah satu obat alami yang bisa Anda berikan adalah air putih hangat. Yang kedua, berikan lemon dan madu. Campuran lemon dan madu bisa jadi pilihan alternatif ketika si kecil mengalami batuk pilek. Lemon dan madu membantu melegakan tenggorokan ketika batuk dan mengatasi infeksi. Selain itu, campuran lemon dan madu juga bisa melegakan napas si kecil. Yang ketiga, pastikan anak memiliki tidur yang cukup. Imun tubuh si kecil harus bekerja ekstra untuk melawan bakteri dan virus penyebab batuk pilek. Anda harus memastikannya memiliki tidur yang cukup. Dengan tidur yang cukup, badan si kecil bisa beristirahat dan lebih berenergi ketika terbangun. Buat suasana kamar yang nyaman sehingga anak Anda bisa tidur dengan lelap. Anda bisa membersihkan kamarnya terlebih dahulu, mengganti spray, selimut, dan membuang sampah yang ditinggalkan si kecil. Yang keempat, konsumsi sup ayam. Sup ayam banyak mengandung rempah-rempah di dalamnya. Selain enak dan bisa dikonsumsi kapan saja, sup ayam juga selalu menjadi pilihan terbaik untuk dikonsumsi ketika sedang sakit. Mengonsumsi sup ayam ketika batuk pilek juga bermanfaat untuk menghangatkan tubuh. Batuk pilek bisa dicegah dengan menerapkan gaya hidup sehat serta menjaga kebersihan diri. Nah, demikianlah informasi terupdate dari kita kali ini. Semoga bermanfaat buat kalian semua. Akhir kata saya izin pamit. Terima kasih.